نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة آل عمران: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك أو سقمك، وفراغك قبل شغلك، وغناءك قبل فقرك، وحياتك قبل موتك. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, Allar cúkuriya. Ze Allaye fitnar zamanar mazé, fitnar woktor mazé añára onoráre dini hamor mazé mocgúl óibolla, dini hamor mazé aiyóre, dini hotá fúnibolla, hoibólla toufik diyé. Bekkúne Allar hañsé cúkuriya adai gorí, bekkúne fori alhamdulillah. Allar cúkuriya adai gorón, yián Rosúl sallallahu alaihi wasallamor amor, Allah Rabbul Alaminor amor. E cúkuriya adai gorón, e cúkuriya adai gorónor mazé nizor laf. Allar cúkuriya goillé goró, nogoillé nogoró, Allattún honó forwa nái. Lekin mui edde one zodi Allar cúkuriya gorídde óile, yián molla edde onolla laf. Toi Allah Rabbul Alamin Qurane Pakor mazé formar, "ومن شكر فإنما يشكر لنفسه." ومن شكر, ze niki cúkur guzarir rowic ektiyar goré, فإنما يشكر لنفسه, goya ke íbaye nizolla laf hásil goijjé. Nizor cúkuriya nize goijjé, yani nizor laf nize hásil goijjé. Tóile Allar cúkuriya adai gorón mani nizor laf nize hásil gorón. Hámica hár woktór mazé Allar nobi sallallahu alaihi wasallam yián dua goittó, "Ó Allah, more cúkur guzar bondar bútore banaiyó. Ó Allah, more sobor goróya bondar bútore banaiyó. Ó Allah, more tuñí mor sokór mazé cóñço banaiyó, foriyar sokór mazé dhoóñr banaiyó." اللهم اجعلني شكورا واجعلني صبورا وفي عيني صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. Yián hoói hoói Allar nobiye dua magitó, اللهم اجعلني شكورا, ó Allah, more cúkur guzar bonda banaiyó. واجعلني صبورا, ó Allah, more sobor goróya bonda banaiyó. وفي عيني صغيرا, nizor sokór mazé more cóñço banaiyó. وفي أعين الناس كبيرا, foriyar sokór mazé more tuñí dhoóñr banaiyó. Nizoré nize takabbur goróya no banaiyó, nizoré nize dhoóñr tháre de, nizoré nize boro tháre de, foriyaré niroc tháre de, endilla no banaiyó tuñí more. Eén hoói hoói Allar nobiye dua goittó Allar hañsé. Toi Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore buz diyé, añára buzí fari hon rastat zailé, hon rastat zailé jonnotor rasta faiyum de, jonnot faiyum de, hon rastat zailé jahannamot za foribó de, iín añára bekkúne buzí. Digital zamana, social mediar zamana, nobuz, no fore de anfór manúic zibá asé, íbar hanor mazé ódda hon din Islamor bolobal fottí din foóñse. TikTok scroll goríbar cómot mazé, Facebook scroll goríbar cómot mazé, YouTube watch goríbar cómot mazé, duwá video baade tinnúa videor matár mazé hámaha Islamor ekkán hotá foóñse. Zeto hórafi mahul óibo ók, Allah Rabbul Alamin añárare endilla zamanar mazé ainné de, Islam kúli kúli añárar sokór muúntu forer. Allah Rabbul Alamin Suratud Daharor mazé formar, Suratul Insan hoilé hoó, diniyar nam asé. Allaye formar de, إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا هديناه السبيل. Añí insanore rasta dahái di. Insanore Allaye rasta dahái diyé. Fottí uggúa manúicor demakor mazé yián foóñiccé de, hon rastat zailé jonnotor rasta faibó, hon torika loi zailé jahannamot zola foribó, bekkúne buzé. إما شاكرا وإما كفورا. Ehón bondaye sailé cúkur guzarir rowic ektiyar gorí fare, sailé Allar naformanir rowic ektiyar gorí fare. Allaye añárare freedom diyé, azadi diyé. E zindegi, azadi zindegi Allaye añárare diyé. E zindegi yiánor mazé Allar niyamotor honó homi nái. Ofurani niyamot añárar zindegir mazé Allaye añárare diyé. Éçe bútore niyamot ókkolor bútore Allar nobiye fañssán niyamotore gonimot buzíbolla añárare hókum diyé. Abdullah ibni Umar radiyallahu ta'ala anhumar rewayot, íbaye formadde, أخذ النبي صلى الله عليه وسلم بمنكبي. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam eddinna fisóttu aiyóre mor hañdá sai dóijje, fisóttu aiyóre endilla gorí hañdá sai ar diyé. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallame formar, ó Abdullah ibni Umar radiyallahu ta'ala anhu, ó Abdullah, اغتنم خمسا قبل خمس. Tor zindigir mazé fañssán niyamot asé, e fañssán niyamotoré tui gonimot buzó, beci dam do, fañs niyamot iínoré dam do tui. قبل خمس, fañssán iínor mukabalar mazé ar fañssán jinis aibó. Tuáñttú fañssán niyamot Allaye tuáñre diyé, e fañssán niyamotor mukabalar mazé ar fañssán jinis aibó, iín aibar age age tuñí e fañssán niyamotoré kodor goró, e fañssán niyamotoré tuñí gonimot buzó. Mui edde onor zindigir mazé e fañssán iín asé. Allar nobiye Abdullah ibni Umaroré hoiyé de no, tamam ummotoré hoiyé de. Tamam ummotoré yián hókum diyé de, ó añár ummot ól, اغتنم خمسا, fañssán niyamotoré tuñí kodor goró. E fañssán niyamotoré kodor goródde óile, ar fañssán jinis tuáñr zindigir mazé aibó de, yá afsús, afsús há no foribó. E woktor mazé tuáñttún afsús há no foribó. Afsús há no foré fán, e fañssán niyamot tuáñr zindigir mazé asé, fañssán niyamot iínoré tuñí bicí kodor goró. Háziri loiyum aijja, aijjar boyan ibá. Fottí zonottú háziri loiyum, yad goríba. Allar nobiye formadde fañssán niyamotor hotá, iínoré bicí kodor goríbolla hoiyé. Ek nombor, شبابك قبل هرمك. Tuáñr jowaniré tuñí kodor goró. Tuáñre ekkán Allaye jowan zindigi diyé. 20 bosór far óiyoré, far óiyoré 50 bosór foijjonto guñça zindigi yíanoré jowanir zindigi buli hoó. E tuáñre jowani ekkán diyé dé Allaye, e jowani yíanoré kodor goró, قبل هرمك, tuñí burá óibar age. Tóile jowani yían Allar niyamot. E niyamot yíanoré tuñí kodor goró, gonimot buzó. Tuáñr buçáfa aibar age age. Ó báiyain ól, jowanir ebadot Allar hañsé bicí fosondida ebadot. Jowanir ebadot Allar hañsé bicí adoijja ebadot. Hádisor mazé aiccé, hát kisimma manúic, سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Kiyamotor moidanor mazé hát kisimma maincóre Allah Robbul Alamin arcór sáyar mazé zaga dibó, zedin arcór sáya sára oinno honó sába no tákibo. Éçe bútore uggúa óilde, شاب نشأ في عبادة الله. Zindigi yíanoré borbad no goijjó. E jowanir zindigi yíanoré borbad no goijjó. Buçáfar mazé tuáñttú afsús há foribó. Afsús há no foribólla, tuñí zodi jowaniré kodor goródde óile, buçá hále tuáñttú afsús há no foribó. Allar ikká firi aiyó, wafes aiyó. Duniyair muhábbotot, duniyair bálobacár mazé foriyóre Allaré naras no goijjó. Jowani hálotor mazé zodi tuñí Allaré razi gorí faijjó de óile, Allaye tuáñre de asé kiyamotor din dhoóñr dhoóñr ajor ókkol dibó. Éçe bútore ekkán dhoóñr ajor óilde arcór sábar mazé tuñí zaga faiba. Etolla burai goijjí, hórafi goijjí, Allar hañsé wafes aiyí, touba gorí, nizor jowaniré thík gorí, jowan hále Allaré razi goríbolla kucíc gorí, jowan hále Allaré razi gorón, Allar ikká wafes aiyón, iín foigambor ókkolor ham. Allama Saadi rahmatullahi alaihi formadde, در جوانی توبه کردن شیوهٔ پیغمبری، وقت پیری گرگ ظالم می‌شود پرهیزگار. Jowan hále touba gorón ennán foigambor ókkolor, nobi ókkolor hásiyot. Burá hále de uggúa yián acá gorí ore tákon, aññí burá hále gom ói zaiyum boi. Aññí burá hále de asé, touba gorí felaiyum. Burá hále fañs wokto namás fora cúru goijjum. Iín acá gorón, iín hon ham hoi faro né? Iín de asé cóitannar ham. Burá hále bakór dá thík ói zagói. Zindigi bosór de asé, hórin mari mari háiye, sóol mari mari háiye bage, ahérittún de asé forhézgar boni zagói. وقت پیری گرگ ظالم می‌شود پرهیزگار. Toi burá hále bakór dá thík ói zagói. Yián acá gorí ore tákon, aññí burá hále thík ói zaiyum boi. La. Acá yián de asé, tuáñttú yakin asé niki? Garanti asé? Hayat yián baki tákibo de? Tuáñr dóil mor dóil manúic, házar házar manúic eksidentor mazé mara zar, hospitalor mazé fori táikke, tuáñr dóil mor dóil jowan manúic, tottaza manúic. Étolla adoror báiyain ól, bóinain ól, nizor jowaniré borbad noiddo. Burá faile mottor tuáñre fissá firoiya honikka no tákibo. Zoban hotá, tuáñr miçá hotá fúinte gom lager dé, tuáñr zobanir thiañ foicá maiyafuaindóttu gom lager. Ó boinain ól, tuáñrar miçá miçá hotá morotfuaindóttu gom lager. Lekin burá hale afsús baade kessú no tákibo. جیسا کرو گی ویسا بھرو گی۔ Etolla nizor zobaniré thík gorí, e zoban hale ze nobi sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé, ما تركت بعدي أضر شيئا للرجال من النساء. Añár ummotolla añí baade, añí duniyaittú zonor baade bekkúnottún aró hótikari, bekkúnottún aró zoror wala, bekkúnottún aró nuksan wala jinis duniyair mazé rakí zaidde yián óilde maiyafuain. Maiyafuaindór loiyóre milmilabot. Morotfuain maiyafuain ek zagar mazé boóiyoré, milabot goríyoré, nizor zobaniré borbad goródde, 5 bosór, 10 bosór baade afsús háiba. Ó báiyain ól, nizor zobaniré thík goró. Allar hañsé foriyad goró, nizor monoré buzó, soboror rasta ektiyar goró, Allar hañsé foriyad goró, tuáñre ekka, tuáñr uggúa duniyair mazé endilla sáñti milai dibálla, zibáre duniyair behterín saman hoiyé Allaye. Eçé aiyóre tuñí de asé 10 zonor loiyóre taalluk rakíba, acá rakíba de uggúa fir, firor zí milibálla, la, endilla no faiba tuñí. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات. Tuñí eçé hórafi gorór, fisóttu de asé bálair uggúa acá gorí táikko, la, hórafi eri do. Allar hañsé foriyad goró. Zeddúror mazé tuñí asó, eddúror mazé behétor. Tuáñttu taakot óiye, يا معشر الشباب, Allar nobiye dhak diyóre hoiyé dé, ó zowan báiyain ól, tuáñttu thiañ foicá asé néki? Don sombotti asé, biya goríbolla, biya gorí félo. Eçé de asé moza no maijjó. Eçé online or mazé ai, online or mazé miliyóre 2 minit kúcilla nizor zobaniré tobah no goijjó, borbad no goijjó, hísab diya foribó. Etolla nizor zobaniré thík gorí añára, zobaniré borbad no di. Allaye añáralla de asé háñzaiyóre diyé endilla goríyoré, nizor cáhawotor cáhatoré. Maiyafuaindór loiyóre, maiyafuaindór muhábbot Allaye añáralla endilla gorí háñzaiyóre diyé yá. Suratu Ali Imranor mazé formaiyé de Allaye, زين للناس حب الشهوات من النساء. Allaye añáralla muzayyan gorí diyé, háñzaiyóre diyé, maiyafuaindór muhábbot. Fúinte bicí gom lagibó, maiyafuaindór hotá fúinte, maiyafuaindór loi taallukat goitté bicí gom lagibó. Lekin in temporary. In de asé temporary gom lagedde, 2 minit gom lagedde. 5 bosór, 6 bosór baade tuñí afsús háiba, hái, ki goillám de. E zowanir woktór mazé nizoré thík rakítam, afsús há no foitto hoiyóre afsús háiba tuñí. Etolla báiyain ól, e zowani yíanoré de asé endilla fáicagirир mazé, hossá hodún muhábbotor mazé, hossá hodún kúcir mazé nizor zowaniré borbad no di añára. Gura hale de asé kél kudár mazé zindigi guzari giyói, zowan hale de asé tuñí hossá zindigi guzaror, bura hale afsús baade kessú no tákibo. لڑکپن میں کھیلا کودا، جوانی مفت میں کھویا، بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے ناداں تو پردیسی۔ Etolla báiyain ól, zowaniré thík gorí añára, zowaniré thík gorí. Tó Allar nobi sallallahu alaihi wasallame Abdullah ibne Umaror hañdá dóriyoré hoiyé dé, "Ó Abdullah, tor zowaniré kodor goris tui, zowaniré gonimot buli tháris, buçá faibar age age, tuñí buçá óibar age age tuáñr zowaniré kodor goró." Yián Allar nobiye foila nosihat Abdullah ibne Umaroré goijjé. Dusara, وصحتك قبل سقمك أو سقمك. Tuáñr sehétoré, tuñí aram asó dé, tuáñr aramiyotoré kodor goró, tuñí biyaramot foribar age age. Tuñí biyaram foribar age age tuáñr aramiyotoré kodor goró. Zowan hale tuñí hátta kátta nozowan, zetunot sóo tunot raitta uçíyoré tahajjudor namaz fori faror. Tuáñrttu sehét asé. Burá hale tuáñr dóil moddóil manúic. Zowanot óile ók, burá hale óile ók, beçor mazé fori tákile, sailé yó de asé, íba yó de asé, endilla zowan maincór dóil, hátta kátta, tottaza maincór dóil, aramiyot asé de maincór dóil namaz fori no faribó. Etolla Allar nobiye formadde, "اغتنم صحتك قبل سقمك." Ó Abdullah, tui de asé tor sehet tákite sehetoré kodor gor. قبل سقمك, tui biyaramot foribar age age. وفراغك قبل شغلك. Tin nomboror mazé, tui firi asó de thaimoré, firi asó de woktoré kodor goró, gonimot buzó. Tui bizi óibar age age, tui mocgul óibar age age, mosruf óibar age age. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, Bukhari Corifor rewayot, نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Allar niyamotor bútore diyan hás endilla niyamot asé de, ze niyamotor babote manúic beci goflotor mazé, beci galir mazé diyan niyamot. Ek nombor óilde الصحة والفراغ. Ekkán óilde sehet, ekkán óilde aramiyot. E aramiyot yián Allar diya nor niyamot, lekin maincé yiánottún goflotor mazé fori táikke. والفراغ, ar ekkán óilde háli cómo, háli wokto. E háli wokto yián Allar niyamotor bútore nor niyamot. Tóile yiánoré kodor goríbolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam añáráre formaiye. Yar baade sair nombor, وغناك قبل فقرك. Tuáñr tuañgoriré, tuáñttu thiañ foicá asé, don doulot asé, tuñí inoré kodor goró, tuñí gorib óibar age age. وحياتك قبل موتك. Tuáñr zindegi, tuáñr háyatoré tuñí kodor goró, mout aibar age age. Háyator honó geranti nái. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. Moutor wokto aibar fúañti fúañti Allaye de asé, Azraile tuáñre jhatka maribó de, basibar honó rasta no tákibo. Moutor wokto aile Allaye ek sekend fursa no dibo, ek sekend de asé tuáñre muhúllot no dibo. Etolla mout aibar age age háyatoré kodor goríbolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam añáráre hukum diye. E fañssán jinícor kodor, fañssán niyamotor kodor Allah Robbul Alamine añáráre goríbolla hukum diye. Allah Robbul Alamine añáráre de asé amol goríbolla hukum diye. Iínoré gonimot buzí, iínoré de asé gonimot buzíyoré, sármettú fañssán jiníc aibó. Iínor mazé afsús há no foré fán, e fañssán jinícoré kodor goríbolla hoiyé, شبابك قبل هرمك, tuáñr jawaniré tuñí kodor goró, burá óibar age age. وصحتك قبل سقمك, tuñí tuáñr sehétoré kodor goró, tuñí biyaram foribar age age. وفراغك قبل شغلك, tuñí de asé tuáñr faragotoré, free timeoré kodor goró, tuñí burá óibar age age. وغناك قبل فقرك, tuáñr thiañ foicá asé de iínoré kodor goró, tuñí gorib óibar age age. وحياتك قبل موتك, tuáñr háyatoré tuñí kodor goró, moribar age age. Allah Robbul Alamine añára bekkúnoré e fañssán niyamotoré beci gonimot buzíyoré duniyar mazé zindegi haçaibolla toufik nosib gorouk. Baiththá gorí boyan gorim hoilam, uggwá hadisoré tofsir goijjí. Allah Robbul Alamine añára bekkúnoré ze hotágun hoiyí fúinni amol goríbolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. More ijazot óile. Jazakallah khair, Saber Arkani sáb, ekkána gorí, ekkána gorí 2 minit, ekkán boinnor ekkán sual accíl, ekkán sual tuáñttú fusár loilam, tuñí añáre hoilé yó. Toi yían ekkána gorí eçé tuáñr muke zodi apna zuban loi fúnai dile añárattú ekkána gorí mozbut óiyum deriya. Uán hoilam de mohór zodi honíkkattú baikká táke dile ói maiyafua umrat zai faribó né, yían hoilam de.